pagi hari ini dimintakan kepada Habib Muhammad Zaki, kepada beliau dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tutilu lana bihal a'mar wa tuzilu biha anna jami'al asqam wal akhtar wa tudirru biha alaina rizqal midrar wa taqdi lana biha jami'al awtar wa tasfa'u lana biha indallah fi darid dunya wa daril qarar birahmatika ya aziz ya ghaffar ya qahhar wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Yang saya muliakan para alim ulama, guru-guru, tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam As-Suyuti mengatakan di dalam kitabnya, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidur rasul illa khaffatil malaikatu bidzalikal makan wa ammahumullahu birrahmati warridwan." Kata beliau, dikatakan apa? Tidak ada satu rumah pun ataupun masjid atau tempat apa saja yang mana tempat itu dibacakan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali para malaikat bakal meliputi tempat itu dan Allah ratakan rahmatnya Allah dan ridhanya Allah, Allah bagi rata bagi orang yang hadir di dalamnya. Jadi kita siang hari ini Allah kumpulakan di sini, ya, kalau dalam keadaan sehat wal afiat, baca maulid lagi, yang mana nikmat ini nih kada Allah bariakan ke sembarangan orang. Banyak orang yang kada auran, kada sibuk, banyak. Cuman gara-gara nikmat ini kada sampai kepada orang itu. Artinya apa? Nikmat untuk hadir di dalam majlis maulid ini kada sampai, kada tulak. Ya, kalau kada tulak, kenapa? Karena kada diberi oleh Allah nikmatnya. Yang mana padahal nikmat ini inilah, nikmat kita duduk di dalam majlis maulid Nabi Muhammad, duduk baca solawat, yang mana kita tahu, ya, kalau solawat satu kali, apa katanya? Balasannya 10. Amun kita membaca solawat satu kali, balasannya 10. Itu amun kita baca solawat nang kaya kita ini, artinya apa? Dalam keadaan lalai. Bujur ai, kita duduk di dalam masjid, menghadap kiblat, bahadrahan, sambil baca solawat, cuman hati lalai. Lalai kaya apa maksudnya? Pian duduk di situ, ada nang semuanya taguring lah, ya kan? Ada nang pikirakan hutang lah, ada yang mikirakan banihnya lah, ada yang mikirakan sayur lah. Lalai, itu balasannya 10, kata Nabi Muhammad. Amun pian duduk di sini, ini Abdul Wahab Asy-Sya'rani bermimpi bertemu dengan Nabi, dikisahkan di dalam kitab Minhajus Sawi. Apa katanya? Dia bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad. Ini fadilahnya orang yang duduk di dalam majlis salawat nih lah. Bertemu dengan Nabi Muhammad. Di dalam mimpinya bertanya Abdul Wahab Asy-Sya'rani, "Wahai Nabi, bukankah engkau pernah bersabda bahwasanya man shalla alayya marratan sallallahu alaihi biha asyra?" Kata Nabi, "Betul." Terus kata Abdul Wahab, "Wahai Nabi, itu bagi orang yang hatinya hadir." Artinya apa? Dia bersolawat kepada Nabi dengan hatinya khusyuk, atau bagi orang yang lalai? Kata Nabi Muhammad apa? Itu gasan orang yang lalai. Nang kaya kita nih. Terus katanya Abdul Wahab, "Wahai Nabi, amun orang dengan hati yang khusyuk, balasannya berapa?" Dijawab oleh Rasulullah, apa katanya? "Kadada yang tahu pahalanya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala." Duduk, pian kada usah sibuk. Ya, kalau ini yang kita rayakan di sini inilah, seandainya ada orang yang kada hakun bemaulid, inya kada tahu nah ham qadrul maulud, keutamaan orang yang kita peringati. Kada tahu inya. Yang manalah seandainya pian ni gin lah menyambat nama orang yang kita rayakan ni nah dalam keadaan maigau, Allah beri pahala. Ya, kalau pian guring, habis itu maigau pian, seumpamanya. Cuman kada mungkin pang pinanya lah, maigaunya baca sholawat kada mungkin pang pinanya. Pian guring, ya kalau sekalinya tengah-tengah guring asik baca sholawat, Allahumma sholli ala Muhammad. Pian bari pahala 10. Allah dibari itu nah. Pian dibari Allah pahalanya 10. Tanpa ada rasa apapun, pikiran kosong, pian baca sholawat, Allah beri 10. Apalagi pian duduk di sini, baca sholawat, pakai baju yang bagus, pakai minyak harum, duduk bareng-bareng memuji Nabi Muhammad, pahalanya tuh pian ganal banar. Pahalanya ganal. Katanya apa jua dikatakan? Man tajalla fi qalbihi. Hai Abdul Qadir bin Ahmad bin Faqih mengatakan apa? Man tajalla fi qalbihi hubbu hadzal habib lam yakhib abadan. Barang siapa yang mempunyai rasa cinta kepada Nabi Muhammad, tidak bakal rugi. La fi dunya, wala fi ukhra, wala fi dinih. Maupun urusan dunia, maupun urusan akhirat, ataupun urusan agama, kada bakalan rugi. Pian urusan dunia, katanya apa dikatakan, seandainya ngalih duit, kata Nabi apa? Man asurat alaihil hajah falyuksiris salata alayya. Kalau kalian punya sesuatu yang ngalih, solawat kepadaku, kata Nabi. Pian anak kada tapi kawa ditangati, baca solawat. Seumpamanya duit kada tapi ada, baca solawat. Urusan apa saja, man asurat alaihil hajah falyuksiris salata alayya. Fa inna salata alayya, karena solawat kepadaku, kata Nabi Muhammad, taksiful humum wal ghumum wal kurub, bisa membuka segala macam kesusahan. Ini kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi dunya kada rugi. Wala fi ukhrah, urusan akhiratnya pun katanya apa? Kada bakalan rugi pian. Bahkan ni lah mun buhan kita ni nah. Jangankan pian, ulun haja ni lah. Handak masuk surga, mengharap amalnya saya ini mustahil. Ya kalau nang kaya pian ya, kalau handak masuk surga seumpamanya pian apa aja, masuk surga aja, kada usah mengharap syafaat Nabi aja, cukup amalku aja, mustahil. Ya kalau nang sembahyang kada tapi tagawi ngintu. Ya kalau sembahyang duhur di pahumaan masih. Asar masih di pahumaan. Ya kalau maghrib hanyar sampai rumah. Mandi-mandi ya kalau guring, kauyuhan inya imbah mandi, makan, taguring, bangun jam 9 ka pahumaan pulang. Jadi duhur, asar, magrib, isya, subuh kada tagawi. Handak masuk surga aja kalau Firdaus pulang mimpinya. Masuk bulan Ramadan kada parai kada. Orang puasa ya kalau baelang ke wadah warung nang batis talihat bajurut, warungnya tutup aja cuman batisnya bajurut. Di Kapuas banyak kayak gitu. Ya kalau puasa aja Firdaus mimpinya pian. Ya kalau kada mungkin kita ni nah masuk surga sehebat, jangankan pian kada sembahyang. Sembahyang pian dijaga, puasa pian dijaga, puasa Senin Kemis dijaga, mustahil masih kita kawa masuk surga dengan amalnya kita. Dengan cara apa? Sebuting lagi harapan apa yang kita harap, yaitu syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja. Ya kalau caranya yaitu tanamkan cinta dan sholawat kepada Nabi. Cukup sholawat aja, sholawat nih solusi segala masalah. Ya kalau sholawat nih solusi gasan seberataan masalah. Di dunia tuntung, akhirat pun tuntung. Ini ada riwayat yang mengisahkan fadilah orang yang membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Diceritakan bahwasannya ada orang yang ahli maksiat. Ini orangnya nih kada tapi penyembahyang nang kayak tadi ulun kisahakan tuh nah. Pokoknya kada tapi penyembahyang. Ya kalau mati orang tadi, ini dikisahakan di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah. Ini dikisahkan dalam kitab. Apa katanya? Orang tadi itu mati, ditimbang amal baik, amal buruknya, sekalinya barat amal buruk. Baratnya tuh kada baya kaini, kaini. Baratnya tuh nah. Ya kalau amun baratnya kebaya kaini mending ini kaini, kada ada lalu amal baiknya. Ya kalau parai, malam menjablay, siang menyaung ayam. Pokoknya kada ada lalu baiknya orang nih. Ya kalau waktu sembahyang inya main game ya kalau. Bagian Mobile Legend ya, itu Free Fire, PUBG itu. Kada ada amal baiknya, ditarik ke neraka orang tadi nih, dibawa ke neraka oleh dua malaikat. Nabi Adam kuciak, "Ya Ahmad, dzaka ummatuk yutradu bihi ilan nar." Jadi di padang mahsyar tuh kayaknya Nabi Adam tuh berdiri di arasy melihat di anak cucunya, siapa yang masuk neraka, siapa yang masuk surga. Nabi Adam tuh memadahi Nabi Muhammad kuciak, "Wahai Ahmad, itu nah umat ikam ditarik oleh malaikat ke neraka." Didatangi oleh Nabi, "Wahai malaikat, stop pang." "Kenapa?" "Itu umatku." Kata malaikat apa? "Wahai Muhammad, ikam kada kawa memerintah aku ni, kada kawa. Aku cuman bisa menerima perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nabi Muhammad menghadap ke arasy berdoa kepada Allah, "Ya Rabb, bukankah engkau dulu pernah berjanji untuk tidak membuat aku sedih karena umatku?" Nabi Muhammad tu nah berdoa nih nah, dari sayangnya Nabi Muhammad lawan umatnya itu kada gegampangan pian. Liwar banar, bahkan yang ahli maksiat sekalipun. Jadi amun buhan kita ni ahli maksiat, cinta lawan Nabi jua. Jangan sudah maksiat hiih, sayang lawan Nabi kada. Amun Nabi ni bahkan ni lah, yang Nabi dikisahakan di Taif apa? Yang waktu beliau dilempar masuk ke dalam kota Taif, Nabi ini keluar darah dari pelipisnya tu apa? Handak netes tu nah. Ditahan oleh Nabi. Apa ujar Nabi? "Aku takutan amun darahku ni sampai gugur ke bumi, bumi yang kada terima." Malaikat datang kepada Nabi, "Wahai Muhammad, handakkah gunung ni kuangkat ke bagian Taif supaya bagian inya tu nah kada tapi kurang ajar lawan ikam?" Ujar Nabi, apa jawabannya? "Asyallaha ayyukhrija min aslabihim may ya'budullaha wa la yusriku bihi syai'a." Ujar Nabi, "Jangan. Bagiannya tu kada tahu. Aku masih mengharap daripada tulang sulbi-sulbi mereka apa? Keturunan mereka itu orang yang hakun beriman kena kepadaku," kata Nabi. Makanya wahini tu, amun di Taif tu orangnya 100% beriman. Berkah doanya Nabi. Cintanya lawan umatnya tu nah kaya apa haja kurang ajarnya, kada suah keluar doa yang kada baik. Jadi Nabi ini nang tadi tu, kisah tadi itulah, ditarik, disuruh bulikakan ke timbangan, dibulikakan oleh malaikat tadi ke timbangan. Yang awalnya kaini kalau ditimbang pulang tatap kaini. Tatap barat. Ujar Nabi, Nabi itu maambil apa nah? Maambil sidin sesuatu dari puntalan sarung sidin sininya tu nah. Apa biasanya orang ya kalau mancuntan korek kawan dihandak di puntalan sarung. Roko bawa kada. Ya kalau rokonya bawa, koreknya kada. Sekali bulik bawa dua buting korek. Nabi maambil kertas dari puntalan sarung sidin di sini, dihandak di timbangan amal baik orang tadi, yang awalnya kaini, dihandak oleh Rasulullah, seret. Kertas halus. Halus saja kertasnya. Orang tadi batakun, "Ikam siapa?" Ujar Nabi, "Aku Nabi ikam." Habis itu pang, apa yang ikam taruh di dalam timbangan amal baik tadi? Kata Nabi Muhammad, "Itu adalah solawat yang dulu ikam suah membaca kepadaku satu kali." Sekali. Kan? Cuman inya waktu itu katanya, Pak, dengan hati yang khusyuk, ikhlas, membaca solawat kepada Nabi satu kali bisa kalah berataan dosanya. Mbah bulik dari sini bepikir bagiannya nih, mun kaya itu kada usah sembahyang aku aja. Luput pian. Ya kalau untung nah am nang seikung tadi itu tuh terlihat oleh Nabi. Nang diurus Nabi itu banyak. Kadanya saikung dua, kada ribuan kada, ratusan ribu yang diurusi Nabi. Untung nah am inya talihat. Iya kalau jakanya kada talihat pian semuanya, mun kaya itu tanang ai aku aja, kada usah sembahyang gin, solawat gin sudah am ja. Yang penting bemaulitan. Kada talihat pian, ditarik malaikat disimpan, nah disimpan di sayapnya gini kan. Kada talihat, mahangus dalam neraka. Ya kalau itu apa tadi itu? Fadilahnya orang yang membaca solawat kepada Nabi Muhammad. Ganal banar pahalanya tuh nah, ya Allah. Makanya anak-anak kita tuh tanamkan rasa cinta kepada Nabi supaya katuju bersolawat kepada Nabi. Bawa ke majelis maulid, bawa ke majelis ilmu, majelis-majelis guru tuh dibawa. Mun kita kada wahini apa anak-anak kita supaya kada bemainan, ya kalau dijulungi HP dah ai. Anu Bib, anak ulun ni Bib ai, amun dijulungi HP bediam gini. Lain kada boleh, boleh dijulungi HP, cuman ada waktu. Cara mendidik Nabi, kenalkan Nabi itu lebih penting. Harus duduk kenalakan lawan ulama, dudukakan lawan orang soleh, bawa ke majelis. Duduk di majelis tu pian kada gagampangan pahalanya. Orang lah baya duduk di majelis. Di sini kan alhamdulillah tuh nah kita ini nah banyak majelis di Kapuas banyak, di sini banyak. Cuman yang handak hadir nih nah hati itu barat. Ya kalau entah alasan ngantuk lah, entah alasan uyuh lah. Padahal pian nih lah duduk di majelis orang alim, jangankan duduk, kenal haja lawan orang alim. Ini ada kisah nih lah. Apa fadilahnya orang yang hadir ke dalam majelis. Sama majelis kayak ini nih jua. Diceritakan bahwasannya ada orang yang kada bisi amal baik jua sama kayak tadi. Ya kalau cuman ini lain fadilah solawat kada, fadilah orang yang duduk di dalam majelis. Orang tadi itu duduk di apa? Mati, handak dibawa ke neraka, Allah berfirman, "Adrik zakal abd." Coba takuni umat itu, tolong umat itu, kata Allah kepada malaikat Jibril. Wahai Jibril, coba tanya orang itu, hal jalisil ulama, apakah inya suah duduk lawan para ulama? Apakah inya suah hadir ke dalam majelisnya orang alim? Kata malaikat Jibril betakun, ikam suah kah ja lawan orang tadi? Ikam suah kah hadir di dalam majlis? Kada suah, ujarnya. Bingung ai lagi. Amun kaitu, kata Allah, coba pang takuni. Adakah amun hadir ke dalam majlis, jangankan hadir, adakah inya kenalan lawan ulama? Artinya apa? Ada pinandu lawan ulama? Kadada. Ini hantu banar berarti sudah, ya kalo. Lawan bagian guru haja kadada pinandu. Ya kalo. Ujar Allah, coba takuni pang, jangan hadir majlis, duduk makan baimbai pang suah lah? Kada jua. Habis tu jar Allah apa? Coba pang takuni, jarnya. Adakah inya tu jah, namanya inya pang takuni, sama kah lawan namanya orang alim? Ditakuni oleh malaikat, nama ikam siapa? Dijawab oleh orang tadi, Joni, jarnya. Seumpamanya ni lain tapi lah. Seumpamanya. Atau siapa kah, Alek kah, ya kalo. Yang kadada, pokoknya yang nama ulama kadada, ditakuni siapa nama ikam jar. Dilihati oleh malaikat Jibril, mah kadada lalu ulama namanya Joni jar. Luput am jarnya. Ini pentingnya pian memberi nama anak tu lawan nama orang soleh. Pian kaitakan. Siapa seumpamanya, siapa namanya? Muhammad Saman. Kenapa? Ta'diban apa? Maambil tabarrukan kepada Syekh Muhammad Saman. Saman Mulia ataupun dinamai Muhammad Zaini. Kenapa kok namanya Muhammad Zaini? Siapa tahu anak ulun barokah nang kaya abah guru. Ataupun Muhammad Arsyad, ataupun Abdullah, Muhammad. Siapa haja yang penting namanya tu dikaitkan kepada orang soleh. Ini kada. Ya kalo anak namanya siapa jarnya? Mentaklikannya kepada orang yang kada baik, sekali ganal jadi orang kada baik, salah. Ya kalo memberi nama tu jangan mentang-mentang ada di Quran, diberi nama, luput pian. Ya kalo mentang-mentang di Quran ada lalu ha beri nama ngintu. Saiton ha pulangnya. Nah, rawang. Amun kawan ulun di Banjar tu ada orang Jawa pang lah. Namanya Agus Saikon Nirrojim. Lain tok ni lakon. Saikon Ar-Rojim namanya. Ngeri lagi ya kalo di Quran. Jangan mentang-mentang di Quran dijulung. Atau jua nama kada bagus. Contohnya ulun suah meisi di Bahaur. Namanya siapa, Bib? Doakan anak ulun, Bib. Namanya siapa, jar ulun? Muhammad Akun, jarnya. Jar ulun, kenapa anak pian kada kawa ditagur, Bib ai, jarnya. Nakal banar. Pian tahulah, jar ulun, artinya akun tu apa, jar ulun? Kada tahu, Bib ai, jarnya. Akun itu artinya durhaka, jar ulun. Jadi amun pian beri nama Muhammad Akun, berarti Muhammad yang durhaka. Wajar kada kawa ditagur, jar ulun. Jar ulun ganti namanya, Muhammadnya tatap, ganti akunnya Soleh, jar ulun, Muhammad Soleh. Ini wajar ya kalo, makanya beri nama kuitan bahati-hati. Amun kada tahu nama, ambil nama bagian ulama, guru-guru. Ya kalo, jangan sembarangan atau memberi nama kadada yang betaklik lawan orang ulama. Ya, jangan, harus ada yang sama. Nang kaya orang tadi inilah yang ditakuni oleh Allah nih. Adakah nama ikam sama? Kadada. Ujar malaikat Jibril, neraka wara ikam nih, jar. Sudah diberi rahmat oleh Allah, tatap haja kadada, jarnya. Habis itu betakun Allah, wahai Jibril, coba masukakan haja inya tatap ke dalam surga. Jibril tadi bingung, ya Allah, kenapa? Kenal ulama kadada. Duduk lawan ulama kadada. Hadir majlis kada suah. Namanya kadada yang sama lawan nama ulama. Gara-gara apa engkau rahmati hamba tadi, ya Allah? Kata Allah apa? Wahai Jibril, aku rahmati dia, aku ampuni dosa dia. Kata Allah apa? Gara-gara inya kenal lawan orang yang mana orang itu cinta lawan ulama. Ulun seumpamanya kan, umpamanya ahli maksiat nih lah. Sedangkan sidin katuju hadir ke majlis. Majlis guru-guru. Ulun kada tahu guru, kada tahu habib, kada tahu ulama. Cuman gara-gara ulun tu bakawan lawan orang yang cinta lawan ulama, Allah rahmati. Pian bayangakan, apalagi orang yang duduk di sini baca maulid, yang dibaca ni orang paling mulia, yang mana Allah beri semuanya gasan Nabi Muhammad sebelum inya meminta. Nabi Musa tu minta dulu, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri." Berdoa. Nabi Muhammad sebelum minta, Allah beri. Apa itu kata Allah apa? "Alam nasyrah laka sadrak." Wahai Muhammad, bukankah sudah aku lapangkan dadamu? Ya kalau diberi duluan sebelum inya minta, Allah beri. Bahkan umatnya ni nah, kita ni nah, gara-gara Allah cinta lawan Nabi Muhammad, sampai umatnya nang kaya kita ni, Allah beri rahmat jua. Yang mana amun zaman-zaman dulu ni lah, umat-umat terdahulu melakukan, jangankan melakukan suatu dosa, di muka rumahnya langsung betulisan. Seumpamanya tukang zina, "Hadza zani," jadi muka lawangnya. Langsung betulisan pian. Ataupun orang tukang mabuk, "Hadza syaribul khamr," peminum khamr. Langsung betulisan di muka rumahnya. Jadi kada kawa macam-macam pian. Ya kalau kadada amun umat Nabi maksiat kaya apa haja, Allah tutupi aibnya sampai kena di akhirat. Amun umat dulu takana najis anjing ya kalau tangannya ni ditatak. Amun kita kada, cukup basuh. Itu daripada umatnya Nabi. Amun Nabi terdahulu umurnya panjang-panjang, 1800. Umat kita paling kata Rasulullah apa? Baina sittin was sab'in. Umatnya Nabi itu antara 70 lawan 60. Cuman amalannya itulah lipatannya sama nang kaya orang zaman dulu. Nabi bersabda apa? "Man shalla," barang siapa yang sembahyang habis maghrib enam rakaat awwabin, sama nang kaya orang sembahyang 12 tahun. Kalau tanpa diselingi omongan masalah dunia. Sembahyang ba'diyah, qobliyah, isya, katanya apa? Seakan-akan sembahyang pahalanya sama nang kaya orang sembahyang malam Lailatul Qadar. Banyak. Cuman nang handak menggawi ini nah, setan tuh nah, tapi handak sembahyang sunnah, ujar setan, "Kada usah gin," gin. Ikam tuh neraka sudah pasti gin. Iya kan? Amun meumpati setan pian kada bahabisan. Setan tuh paling pintarnya urang nih lah. Pian nih lah. Setan tuh pintar banar. Kita nih nah handak besedekah 2000, eh kada usah gin, menyupani ha. Masuk pulang. Handak menjulung ya kalau mengeluarakan pulang nang 100.000. Eh kebanyakan di setan. Gasan nukar ruku kena ngalih, masuk pulang. Coba nang kaya pian nih haja nih lah. Nang kaya ini kan maulid nih kalau biasanya minta sumbangan ke rumah-rumah mengatuk. Ya kalau mengatuk ke rumah pian, tok tok tok, "Assalamualaikum." Sumbangan gasan maulid, ujarnya. Buka dompet pian, isinya ada 100, 50, 20, lawan 2000, nang mana keluar? Ya kalau pambanyaknya 2000 pang. Itu gin ada sepalih nang pada angsul kawak aja. Iya kalau minta angsul. Ya Allah, sekali nukar ruku pian lah. Nah, ke Indomaret masuk ya. Handakkah di anu kembaliannya bisa disedekahkan kah? Inggih, ya apalagi binian pian. Gasan urang amun gasan Nabi. Nang kaka itu bepadah cinta lawan Nabi Muhammad. Ya kalau handak masuk surga Firdaus, handak syafaatnya Nabi Muhammad. Ya kalau nang kaya itu tuh kada layak kaya kita. Ya kalau kada layak dia mengaku umatnya Nabi gin supan. Amun dibandingakan lawan kecintaan sahabat nih lah, jangankan 2000, nyawanya haja dijulung. Jangankan 2000, sahabat Nabi inilah perang. Dari cintanya lawan Nabi ini, apa yang sidin padahakan diumpati, matanya keluar sebuting kana panah. Plak. Dibawa lawan Nabi. "Ya Rasulullah, mata ulun pacul," jarnya. Diambil Nabi, diludahi, dipasang pulang. "Perang pulang ikam," jar. Maambil pedang, maju pulang. Pian bayangakan pian gitu. Perang, dikisahkan di dalam kitab Anwarul Muhammadiyah. Pedang sahabat ni patah. Pak. Bapadah lawan Nabi, "Ya Rasulullah, parang ulun patah." Diambilakan kayu oleh Nabi, dijulung oleh sahabat. "Nah, bawa ikam maju." Maju. Coba amun pian nang kaya itu. Kaya apa, Pak? Urang parang, sorang kayu. Iya kalo, Nabi tuh, Pak, dari cintanya sahabat kepada Nabi, perang pakai kayu tadi, tang, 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 pas sudah tuntung, jadi HP, jadi HP. Kira-kira mana HP, Bang, ya? Jadi pedang. Itu mukjizatnya Nabi. Makanya yakin ya sahabat, bahkan diriwayatakan apa jua dikisahkan, seorang sahabat dicekek lehernya pakai pedang sudah. Pakai pedang. Sahabatnya ini dicekek, pas sudah dianu pedang kaya ini, dijulung lah apa, bepadah, "Wahai fulan, ikam kubiarakan bulik, selamat, cuman ikam kena bawa Muhammad ke sini." Apa jawabannya orang tadi, sahabat Nabi tadi? "Jangankan dibawa ke sini, aku dalam keadaan terdesak kayak sekarang, Nabi Muhammad sekarang di rumahnya tertusuk duri, aku kada redo." Inya handak dipanggal urang kepalanya. Ujarnya apa? "Ikam kubiarkan bebas, tapi bawa Muhammad balik ke sini." Kata orang tadi, "Jangankan bawa Muhammad ke sini, aku dalam keadaan terdesak, sedangkan Muhammad kakinya tertusuk duri, aku kada ikhlas." Kada ikhlas, sahabat. Ini cintanya kalo lawan kita nih jauh. Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Amun dibandingakan Sayyidina Ali ditakuni, "Wahai Ali, kaifa kana hubbukum li Rasulillah? Bagaimana cintanya kamu kepada Nabi Muhammad?" Sahabat tuh bagaimana dijawab oleh Sayyidina Ali? Kan apa katanya? "Ahabbu ilayya minal ma'il barid 'alad dhama." Kata Sayyidina Ali, "Rasulullah lebih aku cintai daripada air yang dingin pada saat aku kehausan yang sangat." Pian bayangakan pian di tangah padang pasir, ujar Sayyidina Ali dijelasakan lah. Kada dapat banyu. Dibari orang banyu, itu lebih, Rasulullah lebih aku cintai daripada air itu, katanya. Jangan, amun kita jangankan di padang panas ya kalo, puasa haja. Baistilah bepadah lawan bininya di rumah, "Maunjun lah ulun," gitu. Sangunya banyu panas lawan mie. Ya kalo, kuku bima pulang, besusu pulang. Seharianan ha, kada sanggup. Amun sahabat Nabi pian, ya Allah, dari cintanya tu nah, harta, dunia, bahkan nyawa mereka serahkan gasan Nabi Muhammad. Sampai Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, beliau ditanya, "Wahai Abu Bakar, waktu Rasulullah Isra Mi'raj ni lah," kata Abu Jahal, "Wahai Abu Bakar, sahabat ikam sudah gila." "Gila kenapa?" "Inya bepadah dari Mekah ke Palestin cuman dalam waktu satu malam." Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq apa? "Jangankan cuman bepandir kaitu. Aku melihat tembok," kata Sayyidina Abu Bakar, "yang mana tembok itu jelas warnanya hitam, dan semua orang mengatakan warna tembok itu hitam, Nabi Muhammad mengatakan itu warna putih. Wahai Abu Bakar, itu bukan hitam, itu putih." Kata Sayyidina Abu Bakar apa? "Aku bakal menganggap mataku buta." Sayyidina Abu Bakar apa? "Aku bakal menganggap mataku buta karena Nabi Muhammad mengatakan yang lain daripada yang aku lihat." Allahumma salli ala Muhammad. Ini fadilahnya lah. Cinta lawan Nabi. Selamat dunia akhirat pian. Sampai dikatakan apa jua? "Man tajalla fi qalbihi hubbu hadzal habib lam yakhib abadan" tadi, la fi dini wala fi dunya wala fi ukhra. Sambungannya ujar sidin apa? "Hasa an takhrigan naru qalban fihi mahabbatur rasul." Katanya ulama tadi apa? Mustahil Allah membakar seseorang yang mana di dalam hati seseorang itu ada cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi amun ada cinta, kada kawa dibakar oleh api neraka. Kenapa, Bib lah? Coba pian pikirakan, kok lebay banar tuh nah para ulama tuh nah lah. Mensifati Nabi Muhammad, kayak melebih-lebihkan Nabi Muhammad. Bukan ulama, tapi Allah yang melebih-lebihkan Nabi Muhammad. Apa katanya? "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu." Kata Allah apa? Amun dapat fadilah, amun dapat karunia dari Allah, maka bergembiralah. Sedangkan paling agungnya karunia yang Allah beri gasan kita, yaitu diutusnya Nabi Muhammad kepada kita. Ya kalo, amun kadada Nabi Muhammad, kita ni kada tahu, nikmat iman kadada, nikmat Islam pun kadada. Bahkan kalau tanpa Nabi Muhammad kada Allah ciptakan alam semesta. Kata Allah, seandainya bukan Nabi Muhammad tuh, Allah pertama kali menciptakan tuh nurnya Nabi Muhammad. Dari nur Nabi Muhammad Allah ciptakan qalam, Allah ciptakan Lauhil Mahfud, Allah ciptakan Nabi Adam. Dari Nabi Adam tumbuh, tumbuh, tumbuh sampai kepada Nabi Muhammad tercipta dari awal nur. Biar amun mengisahkan kisah nurnya ini rami, panjang banar. Ke mana, ke mana, ke mana. Allah jaga berataan, ibu, bapak, kakek, neneknya tuh sampai kepada ayahnya Rasulullah, itu orang-orang yang mulia berataan. Jadi kada mungkin kita tuh bisa menemukan suatu kejelekan Nabi Muhammad. Apalagi sampai pian nih lah memadahakan nih lah, ulun paling muar mendangar apa, ada orang biasanya bepandir apa jar. Rasulullah tuh, Bib ai, jarnya kawin sembilan gara-gara nafsu jarnya. Naudzubillah min dzalik. Nabi kawin sembilan bininya gara-gara nafsu. Kada usah pian melihat kepada Nabi Muhammad. Kita lihat yang Allah ambil sekelumit daripada nurnya Nabi Muhammad. Siapa? Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman tuh, pian tahu kalo mukjizatnya? Angin kawa disuruh. Hewan kawa disuruh. Ya kalo, bini sidin berapa? Ada yang tahu lah? 1000. Pian gilir setahun gin kada bahabisan tuh. Ya kalo, saban malam. Cuman sebuting mukjizat sidin yang paling agung apa? Beliau kada suah sedetik pun dengan nikmat itu semua. Jin kawa diperintah, hewan kawa diperintah, angin kawa diperintah. Pokoknya semua atas kendalinya, menjadi orang paling sugih. Satu mukjizat sidin apa? Kada suah sedetik pun beliau lupa kepada Allah. Satu detik aja kada suah lupa daripada Allah. Itu Nabi Sulaiman alaihissalam, yang mana Allah ambil sedikit daripada nurnya Nabi Muhammad. Wa kaifa bi imani sayyidil mursalin. Bagaimana imannya Nabi Muhammad? Imannya asal segala muasal. Imannya Rasulullah, pian sambat kawin sembilan gara-gara nafsu. Kita berpikir, Nabi Sulaiman haja kaitu kadada nafsu, apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala sesuatu yang beliau kerjakan, segala sesuatu yang beliau lakukan, itu adalah apa? In huwa illa wahyu yuha. Semua adalah wahyu daripada Allah. Pandirnya sidin adalah wahyu. Gerak-geriknya sidin adalah wahyu. Semua itu adalah perintah daripada Allah. Nabi kada bisa melakukan apa-apa menurut nafsunya. Itu semua adalah perintah daripada Allah. Jadi apa? Bulan Maulid. Ini bulan Maulid tanggal berapa deh ini? Parak habis ini, hah? Tanggal 24 Maulid. Parak habis. Ya kalo, kita gunakan sebaik mungkin sisa-sisa nih nah. Hari Jumat pahabisan. Solawat perbanyak pian, sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala, amun handak bagus solawatnya apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amun pian sibuk begawi apa? Sallallahu ala Nabi Muhammad itu. Amun handak duit, Bib, Allahumma salli salatan kamilatan, salawat nariyah. Handak sehat, Bib, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha. Handak panjang umur, Bib, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tutilu lana bihal a'mar, sampai habis. Handak hati tarang, Bib, supaya hati nyaman, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar. Handak apa pian? Handak selamat daripada musibah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina. Banyak solawat tuh pian baca, hajat pian apa ada solawatnya. Kenapa? Karena solawat ya julun tadi apa? Miftahu kulli bab. Kunci daripada segala kunci. Bahkan Allah berfirman dalam hadis qudsi apa? Ini terakhir lah. Ulun amun berdiri kada kawa lawas. Biasanya 20 menit aja pang. Ini parak 40 menit deh nah. Kata Allah apa? Wahai Muhammad, dalam hadis qudsi, "Lau ja'uni min kulli tariq." Seandainya mereka datang kepadaku dari segala jalan. "Wastaftahu li min kulli bab." Mereka minta pembukaan pintu kepadaku dari semua pintu, cuman mereka kada datang lewat perantara Nabi Muhammad, Allah tolak berataan. Bahkan doa sekalipun kalau kada ada Nabi Muhammadnya, Allah tolak. Pian doa, "Ya Allah, minta duit," sudah tutup. Itu ngambang di langit aja. Cara membukanya apa? "Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam." Itu doanya. Harus ada solawat hanyar sampai kepada Allah. Artinya apa? Segala amal, segala masalah, segala urusan, kalau diimbangi dengan maulid Nabi Muhammad, insya Allah nyaman, gampang. Bahkan inilah dikatakan oleh ulama, kalau seandainya ada air ataupun apa saja dibacakan maulidnya Nabi, itu katanya dikasih kepada orang yang garing, insya Allah ampih. Dijulung kepada orang yang keperluan, insya Allah ampih. Nang kaya tadi hintalu. Ya kalau hintalu tadi, itu lain doa ulun. Apa? Berkahnya maulid. Dari awal dibacakan maulid, imbahnya dimakan, dijulung kepada orang-orang yang garing, insya Allah penyakit hilang. Dengan berkahnya maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah itu aja. Ya kalau yang ulun sampaiakan, ya kalau mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan bisa kita amalakan di rumah. Mudah-mudahan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad bertambah supaya nanti kita di hari kiamat mendapatkan syafaat beliau. Amin ya rabbal alamin. Kalau ulun ada salah khilaf, ulun mohon maaf. Alallah tawakkalna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tausiah atau ceramah agama.